Kala annduɗo no faalaa yo président Cellou Dalein laamo. Kala annduɗo no faalaa leñol Pullo yo laamo, ko hombo kadi faalaɗen yo laamo, ɓati o yangike fii ngu laamu, ko hombo? Ko président Cellou Dalein Diallo. Mi torike on fii Alla e wota Annabiijo, aree jentoɗon ko wonen wolde ɗoo kon. Mi alaa wolugol e français, ko e Pular wonen wolde. Kala nanɗo o haray nani. Mi alaa wolde fus e français hannde, ko e Pular mi wonen wolude. Faalaaɗo non o jentagol kon wonen wolde kon, si ko kappeere, si ko neteere, si ko ƴakkooru, yo ɓe ekkito Pular ngal kon wonen wolde hannde kon. Hannde mi jillataa français, mi jillataa soso, mi jillataa maninka. Hannde ko fii président Cellou Dalein wonɗen wolude ɗoo. Mi torike on fat, mi torike on fii Alla e wota Annabiijo, jentee kadi mi repeta. Kala e mon annduɗo no faalaa président Cellou Dalein yo hendo ngu laamu e jam moƴƴere, ɗun ɗoo ko message mon on fow. O message non, si mi feƴƴinii ɗoo kadi, mi wolanay on kadi seedee mun ko mi woli kon ko goonga, ko honɗun e honɗun e honɗun, honɗun woni arata waɗugol kadi. Maron kadi windon ko mi woli kon, ko non kadi waɗirta. Donc, jentee lan moƴƴa, partage o vidéo. Donc, kala leñol Pullo no faalaa ngayngu ko leñol Pullo waɗaa kon yo iwu e nder Lagine, Halaaji Cellou Dalein tampii fii ngu laamu, yo Alla firtan ɓe laawol ngol fii no ɓe hendora ngu laamu no yaawiri sut, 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 no yaawiri kadi heña, heña non kadi. Mi woni e wolande on ɗun. Heña, heña non kadi. Mi torike on fop, wonno si mi woli ɗun jooni e Pular, woɓɓe yaltay jalugol lan. Haray Mandela jalay lan, maa kappeere nden Gambi hara heɓii ko wola. Kappeere nden hara heɓii ko wola. Ƴettude nde yontere wonde arnde ɗoo, jentee lan moƴƴa. Yontere wonde ko woni arde ɗoo ko semaine prochaine. Yontere ko woni arde kon. Mi nanay Fulɓe ɓen no ko tenen. Talaata, mi anndaa si ko alarba, non, alkamsa alarba ne, jeudi ko alarba. Donc, si mi falji ɗon, on faljitay lan. Ati mi alani non kon kappeere, Pular ngal menen min ñaamidi non ɗun e spaghetti. Donc, mi torike Fulɓe ɓen fop, kala annduɗo e nder Fuuta Jalon fop, kala Pullo ka wontirɗo e nder aduna Alla on fow, e nder Afrik, e nder Europe, e nder Asie, e aduna Alla on fow mi woni e nder, ƴettude Afrik, ara Europe, yaha Asie, yaha Amérique du Nord, kala ka wontirɗo e nder aduna Alla on fow, mi torike on, ko yo on wakkile, wakkiloɗen, itten ɗun e jeudi wonɗo arde ɗoo. Naa non mi karamokoojo de, naa non mi karamokoojo. Annduɓe lan ɓen no anndi lan. Annduɓe lan ɓen no anndi lan. Si mi wolanii ɓe goɗɗun, hiɓe anndi waɗay 100% ko mi woli kon, hiɓe anndi. So on ƴettii, par exemple, Mamadou Américain wonɗo New York, jombuɗo Mariam Ba on. Mamadou Américain ko men fow wonnoo Italie ɗoo, himo anndi. Ko ñande o naatunoo ka ambassade Amérique ƴettugol visa makko on, ko min noddunoo mo bimbi. Mi wolani mo, min ni, "E, Mamadou, en mba moƴƴa." O inni, "Honɗun waɗi? Honɗun mi waɗu ma Jallo?" Min ni, "Non." Min ni, "Mi, a naati ambassade d'Amérique, a ƴetti visa américain, ko honɗun wonɗaa lan suuɗude ɗun?" O huli tawi mo sikkude mi mo hay ka nder ambassade ka wona yaltude non. Min ni non, miir gite an ɗen Alla holli lan no laaɓi pos. Himo Amérique non kadi goy ma yaali mo waawi fillitagol. O inni Jallo, o inni hakkunde Alla mi huliima hannde. Min ni honɗun waɗi? O inni ko a ñanneejo. Min ni wano honno? O inni ka wonɗaa lan yewtude ni, lan ka dambugal ka cour américain ɓe ɓen lan yaltude ni, ɓe jonni lan visa mo duuɓi 2. Ko exemple woni e jonnugol on. Exemple, Mamadou Américain non kadi, ma yalta mo wori mo Amérique. Alla waɗi hannde kadi o heɓi nationalité américain. Yo on waawi kadi lannditagol mo. Si wii ɗon, si wii ɗon, himen lan anndindirno e goɗɗo ka quartier amen ɗoo, men fow men fotti Italie ɗoo kadi. Ko Saram Maga Suba o innetee. O addi miñan makko debbo on Italie ɗoo, on fuɗɗi waɗugol golle ka salon ɗoo. On ɗon non, hari an tuma si mi alaa kaydi. Mbuuɗi an ɗin ko kanko mi halfinaynoo. Mi halfinno mo haa 20 000 dollars fayda, 21 800 dollars. On yi'i o wolanaali lan hay fuy. Mi waali, mi yi'i ko mi yi'ata kon, bimbi mi yahi ka salon makko. E samedi, ɗun ko juma jemma waɗi, mi yahi bimbi ka salon makko. Himo ɗoo goy, himo Amérique kanko kadi himo Boston. Histoire ko woni e wolande himo Boston. Ko Hawa o innete, himo Boston. Mi yahi ka salon makko, o anndi ko kanko woni wola, mi woni halfingol mbuuɗi an ɗin. Mi yahi ka salon makko bimbi e 10 heures, mi naati. Min ni, ah, min ni, mi miima de e ngol koyɗol ɗo. O inni koyɗol hongol? Min ni, he, miima ya watti robe de mariage, ya ƴawde e nder avion. Ya watti robe de mariage, otowal ngal ari darnima haa ka dambugal avion, min ni limousine. Min ni miima, min ni wallahi billahi tallahi ya fokkitini Amérique. Ko honɗum suuɗata lan? O inni no, o faɗɗa jaleede taw. Min ni miima, min ni no laaɓi pos, min ni wallahi billahi tallahi. O sonki taw. Min ni honɗum sonkata? O inni ko goonga ma. Moodi en makko, jombuɗo mo addani mo kaydiiji ɗin fow, o ƴetti visa, o yahayno ɗe, o yahayno lewru arowo ndun, o yahayno Amérique. Min ni ayi, o inni, a, wo kanko o hulii lan, wo ko mi ñanneejo. Ɗum fow ko exemple woni e wolande on. Exemple ji. Donc, mi torii Fulɓe ɓen fof, kala ka wontirɗo e nder aduna lan fof, partage o vidéo. Pullo o pullo, wonɗo kala hiɗuɗo président Cellou Dalein, kala hiɗuɗo leñol pullo yo laamo hikka Lagine. Itten ngun ngayngu ko wona waɗeede hoore leñol pullo duuɓi e duuɓi, de 58 haa hannde, ko tampini en kon, ko huunde wootere ɗo mi woni on wolande. Machallah. On yii nde deftere ɗo, ko deftere ni. On yii deftere nden ka. On yii deftere nden, ko deftere ni, yo no laaɓani on poy ka. Awa. Ko ɗum ɗo mi tori kala leñol pullo ka wontirɗo e nder aduna Allah o. Deftere nden ko en soodu nde jeudi. Mo bee mo e soodu deftere e jeudi. Janngon Faatiya nde laaɓi 10. Janngon Faatiya nde laaɓi 10 ka deftere. Si iwii ɗon, janngon Qul Huwallahu kadi nde laaɓi joyi. So lannii ɗon, innon yo on torike Allah. Si ko Allah tagi tagaaɗo, si ko Allah jeyi kammu e leydi ndin fow, on torike Allah. Yo Allah wallu président Cellou Dalein hikka o hendon ngu laamu e jam, e jam. Hay satta. Mais mo bee mon ko e ɗaɓɓunde deftere. Soodon deftere nden. Ƴetton e juma deftere nden. Faala ɗo ƴettugol deftere nden, ya acca ka nder jaamiu, accon ka nder jaamiu. So on anndi goɗɗo janngo Alqur'aana, so on gaynike anniyagol, anniyoɗon kadi ka deftere, innon kala leñol pullo. Kala leñol pullo aroowo sonjugol fii leñol pullo, fii ta président Cellou Dalein hendo ngu laamu, innon ka deftere, yo Allah wirtu on tigi, yo Allah wirtu ɓe, yo Allah ittu fiira e maɓɓe, yo Allah hersin ɓe aduna Allah on fow iya ɓe. Kala leñol pullo aroowo naatugol ɗo inna tampinay leñol pullo men ngon hikka, leñol pullo, fii ta président Cellou Dalein hendo laamu ngun, innay, innon ka deftere, yo Allah ittu fiira e on tigi, yo Allah hersin on tigi aduna Allah on fow iya. Ko yo innu kala leñol pullo. Waalotooɗo kadi ɗo, miijitoo ɗo, ko fii yo ɓe waɗu complot contre président Cellou Dalein, waɗa mo ko boni. Kala tagaaɗo watton ɗon ƴettude e CNRD groupe maɓɓe on fow, kala miijaniiɗo wo président Cellou Dalein ko boni. E hoore nde deftere ko wonɗon anniyagol itton sadaka, fii yo Allah okku mo ngu laamu, woolon e hoore mum Faatiya nde laaɓi 10, Qul Huwallahu nde laaɓi joyi. On faami? Ƴetton deftere nden, ko e jeudi waɗoton ɗum. Anniyoɗon deftere nden jeudi. Si weetii juma, kala mo faalaɗon okkugol deftere nden wo, so on faala on sooda e deftere nden, so on gayni anniyagol e mum e jeudi, so on yahi ka jaamiu e juma royowo, ƴetton deftere nden fow joƴƴinon ka jaamiu. So on anndi jannguɗo Alqur'aana, maa ɗum ƴetton, ko woni Fuuta, woni aduna Allah on fow. So on anndi goɗɗo no janngi Alqur'aana, yo on waawi kadi ƴettugol deftere nden, ƴetta okka on tigi. On faami ko on sadaka. So on waɗii ɗum, si en waɗii ɗum ke, en waɗii ɗum, ko arata ɗo, naa mi de, naa mi malayka, naa mi jinna. Mais mare manditoɗon moƴƴa ko woni e wolande on kon. Mare non o vidéo kadi, téléchargez mo, maren, winde maron ko woni e wolande on kon. Woɓɓe haray no innude o no hooli hoore makko, no wowlude birdi birdi. Problème walaa. Problème walaa. Ko ɗum portojo, si goɗɗo yi'i portojo no waɗa goɗɗum, portojo arata non portojo ko feetuɗo. O jooɗoto to, o inna Allah yo Allah walle. Ko ɗum sendidi en enen portoɓe ɓen. Kala ko in watta wo ɓe jalata mo. Mais ko mi wolani on, hino ɗo sadaka. Ko sadaka président Cellou Dalein fii laamu ngun ni nde deftere ɗo. Kala pullo marɗo moyen wo, faalaɗo leñol pullo yo laamo woo, e jeudi on sooday nde deftere, anniyoɗon. Si weetii juma, yo on yaade juma, so on ƴettay deftere nden, so on faala yahay acciton ka nder jaamiu. Mais on nanii ko woloton kon. Faatiha nde laaɓi 10. Qul Allahu nde laaɓi joyi. Watton ɗon e hoore ɗon, yo Allah wallu hikka président Cellou Dalein hendon ngu laamu e jam moƴƴere. On faami? Kala leñol pullo watton ɗon, kala leñol pullo miijaniiɗo président Cellou Dalein ko boni woo fii ngu laamu, yo Allah ittu fira on tigi, yo Allah wirtu on tigi, yo Allah wirtu ɓe. E nder CNRD groupe Mamadi Doumbouya, kala miijaniiɗo président Cellou Dalein ko boni woo, yo Allah wirtu ɓe, yo Allah hersin ɓe. Ƴettee non kadi bikkon, kadi windon ko woni e wolde kon seede mun, ko woni e wolde kon ko goonga. Mi wolana on ɗoo ko arata kadi waɗugol. Seede mun ɗoo, oo sadaka ɗoo, ko fii sadaka laamu, président Cellou Dalein ngu. Mi wolana on kadi ɗoo, jentoɗon moƴƴa kadi, windon fow kadi, télécharge on oo vidéo, maron mo. Seede mun kon woni e wolande on ɗoo, on nanay ƴettude janngo. On nanay ɗee ɗoo balɗe ɗoo avion no yani, yimɓe buy maayay. Jentee de, on nanay seede mun, ko woni e wolde oo sadaka, fii oo sadaka ɗoo ko goonga. Mare vidéo on télécharge mo. On nanay avion kadi yani, yimɓe buy maaya avion. Yana yimɓe buy maaya. Si ɗun kadi iwi, présidentjo africainjo kadi maayay ka laamu. Mi wolani on ɗun kadi seede mun. Troisième seede, seeditagol ngol kadi, groupe CNRD, goɗɗo e maɓɓe nawnay. So on ittii nde deftere, on ittii ɗun e jumaroowo, goɗɗo e maɓɓe gouvernement CNRD on, goɗɗo nawnay gravement malade, ɓe ƴettay mo, ɓe adda mo leyɗe Porto ñawndugol mo. Ɗun non ko ƴettude janngo, ko woni e wolande on kon, on nanay kadi. Min ɗoo, hino ɗoo ko an kon mi annike hannde. Hino ɗoo ko an kon mi annike. Mi annike hannde ko an kon hino ɗoo. Seede mun kon woni e wolande on kon. Goɗɗo e gouvernement CNRD nawnay. O nawnay, ɓe évacuer mo, ɓe adda mo ñawndugol mo Maroc, maa ɓe naɓa mo tellen leyɗe Porto ñawndugol mo. Siwtii ɗon kadi, quatrième seeditagol kon woni e wolande on. On nanay kadi mayde. On nanay kadi mayde yimɓe ɓe sokaaɓe fii histoire 28 septembre, goɗɗo e maɓɓe maayay ka kaso. Ɗin ɗon ko mi seeditii ɗon kon fow mare kadi. Mare win ɗon ko mi seeditii ɗon kon. On nanay présidentjo africainjo no maayi. O ma hara ko dictateurjo kadi, ma ko présidentjo kadi normal. On nanay mayde makko ne Afrique. Avion kadi yanay, yimɓe buy maaya. Jentee de. Maison centrale sokaaɓe fii histoire 28 septembre, on nanay mayde goɗɗo e maɓɓe ɗee ɗoo balɗe kadi. Si iwii ɗon kadi, est-ce que yon windude fow? Winde maron, télécharge windo e maron. Télécharge winde maron o vidéo hannde ko vendredi, hannde ko le 5 juillet 2024. Mare o vidéo télécharge on. Si iwii ɗon kadi, mi sifike, min ni avion on yanay seede mun. Goɗɗo nawnay ka gouvernement CNRD, goɗɗo nawnay, ɓe évacue mo. Ɗun non ko ƴettude janngo ɗun ɗon, on histoire fow, ko woni e wolande on ɗon fow ƴette à partir de demain ko woni e wolande on kon, janngo samedi, le 6 juillet 2024. Groupe Mamadi Doumbouya on, gouvernement makko, goɗɗo e maɓɓe o nawnay, seede mo, so on ittii ɗun ko woni e wolande on, goɗɗo e maɓɓe nawnay, ɓe évacue mo. Ka maison centrale wonɓe ñaaweede 28 septembre ɗon, on nanay mayde goɗɗo e maɓɓe ɗee ɗoo balɗe. Présidentjo kadi africain maaye. Ou ko dictateurjo hara ka laamu, maa hara ko présidentjo kadi normal maayay. Quatrième témoignage kon woni e wolande on, on nanay kadi avion wal no yani, no waɗi accident. Ɗun non ko ƴettude kadi janngo. On nanay ɗee ɗoo balɗe avion wal no yani, no waɗi accident, yimɓe buy kadi maayi. Ko ɗun mi faalano. Ko seeditagol on, ko mi woli kon, ko goonga. Ko ɗin seedeeji mi jonni on. Mare non kadi windon ko on woli ɗoo kon, yo Alla okkoren balɗe cellal. Ko ɗun mi wolani on. So on huttitii non, problème o walaa. Na Mamadi Doumbouya ni no waawi ittugol sadaka? Min ni on Alla tagu en, kono e Alla tagu en, Alla fonna en. Mo bee no anndi ko anndi kon, mo bee no anndi ko anndaa kon. Ko non aduna. Donc, ɗun mi faalanoo wolangol on hannde, hannde ko vendredi le 5 juillet 2024, ko ɗun mi wonnoo wolangol on hannde. Hino ɗoo deftere nden, ko yo soodu hino. Hino ɗoo deftere nden. Ko yo soodu anniyoɗon. E jeudi, ɗoo e weetude e juma on bimbi. Anniyoɗon, yo Alla ittan en Mamadi Doumbouya e nguu laamu. Kala wonɗo janfaade Guinée woo tampina, lorra leñol pullo woo, yo Alla ittu ɓe ka laamu. Yo Alla wallu en hikka laamu ngun ara ka juuɗe président Cellou Dalein. Yo Alla wallu en président Cellou Dalein laamoo Lagine, moƴƴina Lagine. Ko ɗun mi tori on, on fow. Mi alaa waɗde live, janngo en continue live ji ɗin. nouvelle ji no woodi. Maandite, maandite moƴƴa ko mi seediti ɗo kon fof kadi. Yo Allah hokku en balɗe cellal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko ɗum mi faalano wolangol on. Hannde ko ɗo live on haaɗi. Donc, mi lan hiwro on kala ka wonturɗen nder aduna lan fof, taw néglige kon woni kon. Taw néglige, yo anndi o histoire Tori, ko mi yino ɗo mi wolani on kon, mi alaa naatugol e détail. Ittunooɓe sadaka Tori on fof, on yino ka. Ɗum ɗo, ko ɗum ɗo. So en itti ɗum ɗo jooni, en wakkilike en itti ɗum ɗo. Naa mi karamokoojo de. Naa mi karamokoojo. Naa mi karamokoojo, mi répéta kadi. Ati buy si addanay lan ɗo vocal ji wo ko mi jinna, ko mi karamoko. Naa mi jinna, naa mi karamoko. Ko ni Allah hollirta lan piiji ko. Ni mirirta ka gite an. Ni. Annduɓe lan ɓen kadi Italie ɗo no anndi lan. Très bien. Très, très bien. Donc, partagez o vidéo ka nder groupe ji fof, ko ɗum mi tori on fii Allah e o Annabiijo. E nder Fuuta on, onon wonɓe e nder Fuuta ɓen fop, so on soodii deftere nden, yo on waawi anniyaade deftere nden e jeudi, e juma on ko yawo yawo. So on faalaa ƴettee deftere nden, yaw on joƴƴinon ka nder jaami'u. So on anndi waawɗo janngugol Alqur'aani, si ko paykun, si ko mokoba, hara ko laaɓuɗo, ƴettee deftere nden jonnon mo. Mais anniyee tun tawa ko mi wowli kon, Faatiha nde laaɓi 10, Qul huwallahu nde laaɓi joyi. Watton ɗon kadi kala leñol pullo aroowo fii lorlugol président Cellou Dalein fii laamu ngun, yo Allah ittu fiira on tigi. Yo Allah hersin on tigi, yo Allah wirtu ɓe, yo Allah wirtu on tigi kadi. E nder CNRD en, kala ko ɓe miijani kadi président Cellou Dalein, fii taw henndo ngu laamu o, yo Allah wirtu ɓe, yo Allah hersin ɓe, yo Allah waɗu e jam moƴƴere, yo Allah wallu en président Cellou Dalein henndo ngu laamu. Donc, ko ɗum mi faalano wolangol on, partagez o vidéo ka nder groupe ji fof, hara en janngo ka live ji. Nouvelle ji buy kadi ari. Mi wolani on quatre points mi souligne ɗo, ko seeditagol on, ko watta kon. Ko mi haali kon seede mum, so en itti ɗum sadaka, ko waɗata kon. Min déjà, mi waɗi ko an, lan waɗde ko an kon. Mi waɗi. Donc, ko ɗum min on, min, à partir de janngo, ko mi wolani on ɗo ko fof, comptez date on janngo, ƴettude janngo samedi, yo Allah hokku en balɗe e cellal, on yira e gite mon ɗen ko mi woli kon. Ko ɗum mi jonni on exemple, Mamadi, e oya onnete, Mamadou Américain, ko mi waddi e makko kon, e miñiraawo Saran Magasuba on, Hawa, wonɗo Amérique ni, ko innete Boston. Min e makko kadi ko on histoire feƴƴunoo hakkunde am, min e makko. Voilà. Donc, ko ɗum mi faalano wolangol on, partagez o vidéo ka nder groupe o. Hara non on négligeali. Onon wonɓe nder Fuuta Jalon ɓen fof, ko on ƴettu deftere nden, so on annike, ƴette yaw joƴƴinon ka jaami'u. Arɗo o si sallige fii jullugol, o uddita e deftere nde o jannga. C'est très simple, hay na compliqué. So en heɓii ɗo yimɓe 1000 personnes, anni, ƴettooɓe sooda nde deftere, anniyo, haray ko faalɗen ko Allah okkori en. Machallah. Na mi malayka de, na mi jinna. Na mi malayka, na mi jinna. Wano oya, ɓeya ko addanta lan vocal ji ɗi, honɗum ñamɓe innata lan e pulal? Wo ko mbileejo, na mi mbileejo kadi. Na mi mbileejo, na mi malayka, na mi karamokoojo. Mais si en ittii ɗum e yimɓe wuluure tun, sadaka on ko ɗum lanndi, yimɓe wuluure e ittu nde deftere. Voilà. So nani, on nani. So nanaali kadi, problème o alaa. Kala anniiɗo yo Cellou Dalein laamu o, hino ɗo, ko ɗum ɗo mi faalano wolangol. Donc, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hara en janngo ka live direct. Donc, partagez o vidéo ka nder groupe fof. Haa wonɓe Angola ɓen kadi ko en wakkilo. Wonɓe Angola ɓen ko en wakkilo moƴƴa non kadi, itton o sadaka ɗo. Tentini wonɓe Angola ɓen ko en wakkilo moƴƴa moƴƴa, itton o sadaka. Mi wola kadi tentini non onon wonɓe telle ma Angola on. Wakkile moƴƴa kadi. Wakkile moƴƴa, itton o sadaka. Donc, yo Allah hokku en balɗe cellal, yo Allah wallu en président Cellou Dalein laamu o hikka la Guinée, e jam moƴƴere, ɓati leñol pullo tampinaama la Guinée fii laamu. En tampi fii laamu trop. Alaa ko ɓe waɗaali leñol pullo. Hersingol en, humilier en, faalegol wargol Cellou Dalein. Mi alaa naatugol e ɗin détail ji. On fof yo mari gite, yo mari noppi ko nana, yo mari gite ko yiya. Donc, ɗum mi faalano wowlangol on. Ko ɗo yimɓe wuluure pet, si itti o sadaka, haray lanni. Haray lanni de, billahi wallahi taala, haray lanni, Allah walli en. Ko ɗum mi tori on. Na ko satti, woɓɓe non haray no sattani ɓe ɓati, haray ɓe alaa mbuɗɗi, ɓe faalaa waɗde. Ɓen non si no e ton, yo Allah okkor on feere mum kadi, onon kadi waɗon. Yo Allah okkor on feere mum, waɗon onon kadi, ko ɗum mi tori Allah. Thank you.